Ka kham jep pha le ning jep. Bonchauvin jingkah pha. Nikho pha eipeu Pa Pathen thangvah in hen lang. Ka thom ni ni le phat ka chan ni kitoh jin. Tujing tujan chu chomkhat imu lou a, ga imu le i o jong abei in, tha jong abei in, akilhasam ji. Nalungthim chet nin taopi uvin lang. Chomkhat tao khom ding hiuvin, kipa umin. Pathen in eikou nau ngaikhoh a, a-o ja a, nam mite hijat Pathen maicham i bel khom u hi. Igel le aloupi behseh, akidang behseh, abel le Pathen kathangvah. Kipana umtah khat chu, tahsa thil le tua hi, nunglanga toupa te tampi ho, officer lentah tah, hilai a media mai a dingdoh theilou khop a lim jong dimset ahi. Ahivang a ho uva tou uva, Pathen maicham abel ahi. Tahsa kikhop in pemkhat le chalanga hi mo alen pen a tou ding hijongle, alen aneo ibonchauvin Pakai Jesu dan chibai kabol in jana kahin pe uve. Ka kisopi officer lentah khat hi ama, mi mu le lung ji pon anung langa tuna mo service hi, ahin mu le gangchal a kolang lung chat le ji. Miching mithem, alen aneo ibon uvin, nang kei ti louvin lungkhat kahin pan lauvin. Chule eiho sanga tamjo hi online a, atouna group group in message in thot jiuvin kave jin ahi, atam thei dan. Amun amun a hi ivet na hile, amaho hi tampi pi hi atou khom uvin. Phone hita ta, TV hita ta, tun jong lhagao mi ti khom a tou dimset. Amaho jouse Pakai Jesu min in salam kapeuvin. Hilanga nahoulim teng le keiho nei jaosah ji ve tina lhase kei. Min Pathen in ahung ho ti phat le nangho hung lou ji tina jao diu ham kati. Hiche a online a pang nam mite jouse kipapi uvin, kol khat hi online a pang ahivang a, a diary katou jou mai. Hilai chu ipi ham sei tam ta ji lou ding, cha ho ta ho lai ka ho kaman an pi chat chat. Kei kahung ding toh phat le koi pa ham khat kahung ding dan a isei pai pai jiu. Hiche jong chu kipah uve, ajeh chu. Thakhat tah achamkim le, ipi Pathen in eikou sese u. Hiche jouse Pathen thilgon, tuni seh itapon ana umsa ahitai. Eiho masanga na um themgao ho le, eiho masanga na um Pathen mite jong chu ana thoh chai uva. Jesu in cross a ana thoh a, tunia hiche thusim chu, hiche vaisun a jan a eihil u ahitai. Hiche chu ipumpum a jong ahekhen thei lou ding seh. Hiche ho chu ipohnat lou diu itaopi tho diu. Nachoi nasim Bible chu hekhen theina ape ding ahi jeh chu. Pathen koma itao jo ding ti chu hitin. Tuni hi ken phat sot mang ponge kati hi chan kaman le vang kahepon, kaleng jong ahungin, ama hi adin lou le nute ho hi amu hang diu ahi. Ahilanga kou sese ba lu mo dam ji pon. Chomkhat beh adin doh lou le boi le jeh chu. Ama jong asam jong hung sao thim ta, i vet le ana le che che nute ho hi khai ni nom lou. Ama loupi sei nom am ken phat kakhan jat jat chu. Hoiya lou chi dong mo hi khom ni lhun ta ti pi. Pung khat pung ni hung ha le, ipi ham itam ham im ji le, tu ti ngai lou pi a. Kilam lhun kei ta te pi siam na hoiya chi ni thong kei na. Ka ka le din jong jan ko a jong an man thei pha. Hiche chu hitin, tuni hin chomcha ken jong tilkhouna ahilou le hilchetna ahilou le ipi ham seidoh nom ti jong kanei in chule atamjo lunggel a hi thuphon ho thilsoh ho hi, nilhah se jingkah se niseh a hi hilchetna seidoh ding hi inom tauve. Ahivang a keiho gel a hi Pakai in thu eipeh pau khu, jui phat utin, aseidoh ding nikho um nante ti kahi chu. Ahivang chun chom hi, isei jijiu hi pha ahi. Tuni hi nahon jun deh bana chu nana het diu ahi. Tuni nikho hi keihon, alou alou pi khat na kahet kit chu. Tuni hi Taphai langa um dan pa, gol a dai a, jucha vacha a ganhing a, na katoh ding ati pa chu, tuni hi ahung ni chu. Dem ho, kisei kit le. Ahe ti lou, le lou la na la ti le. Tuni nikho hi, tu jingkah hin, keini hin, kei le Mepu hin breakfast kane lhonin, taona kamang uvin ahile. Ajeh chu hitia bul ga nung pan hi, keini hi taona mang kahi lhonin, ahilou le doi le ai ho, thilha sana abol ding ho, kamat lhon chu nahe soh kei tan. Keini thaneina, keini manin, minin, mi khat jong adam kanai pon, kasudam kanai pon, keinin tha samjam ti kanei. 33 years Pathen na kahin tong tan, kei tina ding khat jong aum nai poi. Ahivanga chu keinin ti inchatna pa chu, hiche jingkah keini Pathen tina dinga kijang ahi. Keini bol lou poi. 100% Nazareth Jesu natoh ahi. Jesu kum 33 sunga hin ken chi katoh na ti ding khat jong kahe nai poi. Hindu Muslim ho Pathen kahousah ho jong ken kahousah poi. Kei kati vanga chu ahousah le, alunga thusei chu Pathen ahin, akam le alei a ana jah chu ei kihi. Thing le song ajah nom lou jah, asem achate eijah jiu. Hiche bang chun chu kahin bol lhon jeh chun, tua paokoi khat na numei khat in ahin suhto ko ti thei a chu. Iga ngai ahi. Thilhate, doite, kaote, aman, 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 aman in asudam, asudam aman in. Ajona in amaho chun, amani hi alhem tan, ati chu. Akingol gai dan dan chu na. Akao kihi a, site kihi a, doite kihi a. Iti le, amaho chun keini iti in lhem a, kakhut hon kadop jing hon a jong, henge Jesu jong alhep thei le, eilhem lhem jing hon. Eilhem lhem jing hon. Sum a jong imu lhep jing a. Kasei chu la diamond green. Sum man tam a ngai na lhep man chu. Na a nou neocha khat nei na lhai le le ko hin man in lang kilheh hite. A nou chu aneo aneo hi la, ama masanga bohkhuh ding ahi jong jeh chu kei kanom. Manipur teni na chohdoh hon ding ahi. A nou chu in choi hon in lang, dol phung sia na chu na nei hon a, adol chu na bol hon le, sum chu um jing ding ahitai. Ka loipa ka di malai kitoh. Ikila ai thei mang jal di ta. Hoi lang ka mang phat cho be Manipur teni cho na thei chu de ya man. Ei khet man chu. A easy dan chu na ya khu ka he cho ke lo le nu ya khu. Chi hon na chu na chang phung khat na dol phung khat se se ne. A dol phung chu ka sa. Dol phung noiya chu kakoi diu. Ahivang, Jesu Pathen gou a in pen in Pathen a kati le, Pathen in iboncha keiva umna ding mun le gou eihoppi sa uve. Nangho sese nachang thei uve, keiho jong Pathen chu sem kahi uve. Amasa chunga Jesu le Pathen akilou pui kati le chu banga in dem uva. Theology na pha sim doh lou bang kahe. Kei hetna vang Jesu le Satan kidou lou pi chu. Pathen in keiho eisem uve tile, athilsem toh kidou lou ding chu Pathen chu. Hiche chun keini attack ibol nasapen ham tai na. Uicha thum. Ole kon hai na kipe diu ham ati. Abana chu achan thum. Anu jong chu khat seh seh kanei uva toh kiham khat khom khat ipi. Ahi chu ken choi hon in e. Ahile, natahsan hon lou le, hung ve ve lang, nalhun lhun a, adol hung nan ve man ta le, vacha ni hung leng ding, dol chu tahin suhkha ding. Hiche vacha teni, asuhkha atouna phung chu, Dolna chu neocha, vacha chu tou thei lou chu, dol pho alen jeh chu. Vacha ni na dan bol in chulai tah chu. Na ka proof, na ka kiti, na ka vetsah hon in. Keiho jong mi ni ka sol na video ka bol uva, kei ni insunga ka bol na. Video ka tol mang le le ta chu sun thu ai pha na chu. Ko ko thang thing e chu ka ka. Thang ko thing ka e sa chu ka chu ka mo le. Sam sao pa mo ha nga. A video chu phaten ka ve ni la so man ta man pha pa na thing e pa na chu ka. Hi ta pi ong le he sa lo ni ti chu. Ti ke hop tiu hi ti chu. Ei ke ka ban na ka ti chu na. Mo a ei kithem lhon a keini ko ana ka toh a lou. Hiche hi i kihet to ngai chu. Ei khat khat jo lou. Vacha ni hung le a to la su ka. Ka a cha chu thu to la thang neo chu nei pi po po hon le. Hiche gollhang pa chu nei pi po hon le. A kang pa vang ka pe thei poi, keiho doi ka jo pai chu. A eng hi ka pe thei poi ti chu. Thangneo chu i chai nau jong hilou, na oi pon i pi lou le ta mi sopi lou le. Mai ba na Thangneo chu vannoi leiset sanga mantam jo na ka ti na. Hallelujah ka ti ke. Vannoi leiset sanga mantam jo chu lhagao ka ti. Aman thai sanga Pathen vannoi man din te jo. Ka to ka se ban le ki so ma ki pe ye to la. Amen. Kin jong ka pe ki so ti jin. Ai la Thangneo ni kin la i cha kha bom khat ni pe. Ka kiti na ga ni ka pe ni ni so nan ta. An hon di ong ke nei lo chi lai la. Ai ko jo la sei ji na ko la. Ni khat jong sial thuma khat ke ni chu. Bible College kai khat hung. An hon te ni an lo pha na ja thum ham kipo, an chan jong be pai long khat jong sum long jong ka pi lo. Khojin ta ka chanun bu hon te ti. Hon lo le long le pi na mang de na an chan ni pi lo ta ha. Ale pi bo na nga mol chama ka pi te ka ni dukan a bol chu. Ka pi ko an chan sia nga to ka ni ka kithu ta na ta. Ka hung kigot ba balanda ka pha ja le balalu ka hung ki cha. Design a cho cho le u hung na. An chan ni phu pi. Ka kisep pan chan wa ka kiphu. An chan an ka na thei ji cho. Khatvei jong me hon ti me hin. Bu chu ka hon uva, chi ka kilah uva, chi ka bu ka kipan. Ka neh soh kei lou, neo pi hung ka. A kei ka nu hi chu chi le bu ka neh thei lou pi, chi pa ka na neo pi. Neo pi le la cha tui cha du chu. Hiti ni kho jong chu ji chu. Tu chun ka ning ta ba ti le ta na ho ja le pi pi na choi khom le. Me hin choi lou a, tui hin choi lou, an kam hin choi lou, ja neo, an kam phu je ne pu pu le ko ka kipa na na. Pathen jal a ka ti, ka hi hi se. Ahivang a business a bol in, a crore a crore le in jong kisa tai ti uva a jou jou chu. Tuma cha crore khat nupi nai sai lou. Camera man malsom lou tampi tah ahi. Ta jong ja ka khol lou, ni tam ka vet kei. Ama YouTube ko phatah tah na follow lou le, ni ni ka nei lou le. Pathen in ipi nau ina Pathen nau chu ka thei nai ta ja chu Satan chu ahi. Amon in kilhem le, houlung din agel ban den ti chu na, hilou pi chu. Hitia chu ina lhem ana, eina Pathen mana, kana nom. Vantil ho jong kiman le ta chu kisugim, kisugim, kisugim. Chapang hung kitha ho jong gimnei che, gimnei che, Satan in ho jong gimnei che, gimnei che jeng. Ka mit hon tah a Muolvaiphei a, chi, sung lampi le a toh ipi kiti ta. Valpakot. Valpakot na a uniform puma sangkhol avom le akang a kihel uva. Mi ni nia le kikoi chu kop 20 beh ahi ta. Ka mit hon tah a ka pu. Gari ol cha tong hana jan ko khat na. Sing u kam bi kian ka ka bol hana ka hung kile. O, Pathen hi chu hi kisei ham, ka mit tah ka vet. Mun khat na chu gari ka kham kit lhon le, neo pi sanga neo ka pu ka masang pama chi chu. Jun ka tha. Ka ti mulu kilip soh kei gari sunga neo pi le gigil ho jong um a. Boi na phat na vang ka ti le hi nge he mo. Ahi chulai sing u kan kham na pa chu ka gari pa mu kijep, kut koi kimu, mei am ka masang pa ha ha le je, Hallelujah, kati na, kakihet to, taona kana kahung. Nikhat ni lang chu, nikhat athi tu chu la lou hi. Agim nei tah chu kam chu na. Ana chun kathah na va chu neo pi sanga neo chan chan hi. Mi neo chan neo pa ti hi ta. Kajun thah na ka masa va chu thei va le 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 dam na va chu va. Kahung kito le chu le chu ko ma ka masa ni va chan na ki. Mu thei bou thei le sa. Mu thei ana. He ma chu chu hi ni na chu pu na ni. Kiman thei le, o, man tam di ya. Ama na jum na de he. Ai la khat ve jong hi, asang thu mu ni di neo pi hin chi te mu ke. Amu hang na na ji. Neo pi hi, ana kithang hi di da na. Liana ka to jo ti chu jo. Hung uvin tin kon jong jao chu in chi te mu te. Ipi na na te hon ka te la ji mu ma he. An na chu mi man tam chong mi man tam mo kai sa. Ni la cha ha be se ki ki jo ba ta be. Chong nu a sia le ta ma. Ka ma ti ba ka nei le ka chong si si chong nu a jo lo te. Ai le ka ti lo na pen chu, chu Satan ho chu mu thei la mi khe la khe. Ana Satan chu ai ta chu ka kun ta chu na. Sila la nga lo ka bol chu ka chi ki lo a ka kun lai ta ka ka bol han pau mang ta chu. Ka lunga hung ki ke ta hung chu. Malcha ka lo chu. Si malcha hung ka mo boi, pai pe di ta. Ka malcha chu hung so ma ka tu chu. A bora, a bora ka lo chu chu. Keiho phatthei, phatthei mu dan. Bora gu la ki ha bora wa tu chan ka ne. Kidam mo mo mi hung ka ha dan la chu. Ahile chi chu, ka nao chu malcha dom na ka hol pa chu um ta le. Adam sisi ka kibol hang pa chu. Chu kom lang cha na pui mo. Na mo pu jang kom la pa na pui mo cha pu son pu mo ha nga. Sung kum khat an ke la. Oh, se ta se. Ni thing ha nga pi cha cha ni he ki. Sung kum la se a kom lang chu. Se se ni so ro ni pe ko te lo la tha ta me ka ha ni ta. Ka khut ka ja ham a kom langa chu ka taona sisi chu ka ko ba le. Nei ko phat a ja pha chun i mat tete le i tha diu e ti in song ta. Ka khen hun lai ta chu ka ko chai chai na ka ko ma hung ding kit ta chu. I tin na man ka ti le i hung tha ko he. Le te hung tha. Ai la ke o chu ka ka ti hui hau chu na na tam je ba chu ga ri ni na ka chi. Ka hung kipo kit uva, a sisi mo le, a serious sisi chu kei nin tan po na ka hung. A ta mo chu gari khat na hung, ka hung le. Hilai lian tun kan pha uva hi, gari nu kha pa a, hi hung lhung ta lo. Ka bu jong ko lo, ko lo, thil khat ka nunga, ka nung lo khat na me. Ko ka bo, hilai nan pha ta ka ti le. Public ground koma hin, peace ground koma hin, kaldoh na hin kam dan ta ve. Ipi na bol ham ka ti le. Nungah khat chu kum le ka bol ka tu ve ka kitan ve. Ka chala pa kha tu na hin len pi ta ka an ko. Kwa ahung thun na, kwa ahung thun na, in vet man le mi na thi ti kho. Phunga thi ding jeng, heta ei van ta me. Ka icha hom di na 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 ti thi chu nei ka mo san. In the name of Jesus. Ka to ka hon le ta. To ka nei na lo da na chu. Cha chu kam ma hon le. Nangni toh kakinai chan ma chun kaman thei hih un. Lai na ka ala ka public ground lai a accident bol ji, Christian a peace ground kalto na lai a accident ana bol ji ho. Hiche peace ground a te nungah hoi tah thum mu chu. Anungah hoi hoi tah peace ground a chi a bui hi tam chu. Satan in ho hah lai ta chu MLA te chapa khat hi toh, aneo nu chu kidei hon. MLA te chapa chu ka counseling a ka taopi lai ta, nungah nu chun window hi ahung beng din, a thisan bang a chu. Hichu chu i hung pui ta he mo ta, ka mat kona taona ka nei pia. Acha Satan Suddenly ni san lo chu ka la mo. Tuni a hiche lai mun ha mo hung lou pi. Ka po na chu. Suddenly ma ka la pui doh. Pastor chapa khat toh amani. Hijeh chun peace ground a um te nunga nu hi than hi nei ti. Ama sanga chinu hi a nera bal ja EMC a. Accident ana bol ji mi ana that ji ho chu ka hi min. Ama hi accident gari tolpa chu taona mai jin ka tham thei chu. Ama nu hi accident ka bol thei pa ba. Amit ka hiu ba. Thisan ka la ba. Amit a thisan ta ho kikho chu ka ngam lou pi chu. Sa chu kan houpi hon le. Saturday ho jong ka mu le hin. Peace ground te, lai ground te, ka kithu in. Am lo mu tu so se ta chu. Ai le chi nu chu na ko ba nu suma jouse chu thi lo ke ha tu ju chu. A ba na ba nan se ta chu. Hiche ba thao nu hi tua CFC a, Ulam anao Saikul lam anao hi. Amel a hoi behseh in gamdang a che pon a. Pasal thum a in ga che uvin, Maggi a kihou uvin. Aneh sah uvin Maggi lah a chun doi lha uvin. Ama hi ahinkho a mi bang talou dinga bol ahi. Jan ni lang khat na amasa jan jong a upa khat jong athi tan. Amaho hi Satan in tha chai dinga agot mite ve. Ahile i ga doh lama chun khu gamdang a che, achena ahung boi. Akipat doh dinga pai ti abol uva chu doi kitha akingolsah ahitai. Ahile chulama um nu Langchin nu chu ama hi kikhel kaponte ajeh chu anu jong hitia hi um ahin a generation uva che tan ama hi abol ding abol chai uva ajo uve ahitai. Chu tuchan a Pathen in ama sunga hin ngau in kum um te la thil ho hung kin nau chu. Khat pa hin khat chu atuh a le khat nu chu. Ipi dinga ka keng ahe bou ding chan ham ata tu pa e ke an bol pai pai. Ko he ba hung pai. Ka taopi pai pai ke le ta chu. Akhohse dan le thil a hon atoh ka het man dan chu ka sei. Hichan geiya chu abol nu uva chu. Chapang ho chapang na kan ta na tam ta chu. Hiche uva hin ta chu kong chi le tu jingkah ho tabang a hin dan chu na. Ana nikho chu hung lhung a. Gal kipat masang April 16 langa chu. Adamsel a taona ka man khom uva Bible ka sim khom u. Ka chapau chu. Aji apol bel a hung lhu ta chu. Kithing ta chu. Hepi hepu tia chu henu tia lou. Na i het khel lou ding dan dan chu. Ka pati hon chu na kei nin jong. Nang koi nahi a. Hiche tahsa ana bonsai a chu tah ka nei hon chu. Nang attack kit u ham ipi nei lou ka ti a chu. Niseh a na suhgim hon a, na mat hon a, na tha ji hon ho ka hi ve. Ama chunga hi, tabang um thei lou ding, ama ta kiphong thei lou, ta na suhboi thei lou ding, na he khan thei lou pu ta, chi ta chu. Ka mat hon ta chu. Abana nilhah ahung kit jingkah, ahung kit a jingkah, li vei hung ta, nga vei hung ta, gup vei hung ta. Hiche uva chu, amahon jong keini chu eihilchen hon chu. Ipi a eihilchen, Satan chu ajou ja, ajouna pa chu asei chu. Keini hi, keiho hi, nangho attack le, hiche mihing pa suboi dinga hung kahi pouvin, nangho suboi dinga jong hung kahi pouvin, tuchan in ka mite, gulpi, sampi, doi, kap, jatna, thana mat hon hita. Ahivangin, hiche chu kei kahi poi, tia thilbol ding kahi poi. Kei jong ka mite dinga lengin khat kahi. Mi suboi maimai ho kahi poi, ken ka toh ding ahi na ahi. Hiche chu tunia hi, kei eisempa na Pathen u chu na. Thei va kiching na. Kei jong eisempa, nangho jong nasempa, nangho Pathen chu keiho Pathen jong ahi. Achu va ka hon nom nom na kihei va kihei khat thei talou ding. Ahile keiho eisempa ka Pathen u, Nazareth Jesu chun, hiche Satan ho asuhgim jeh a tha jeh a, nangnin koi natha thei ham, lhagao mei Jesu koi that thei, mihing keiho lhagao that thei ham. Kicheh cheh. Satan that bou vin, kau that bou vin nati jiu bou le na. Ahi chu kitha la mi jong bu thi kit tai. Tahin, Kau ana kithat sa lhagao na sukoi mi thum ka um pi. Jan vang le tha le tia, insunga kihen ding se. Ana tahsa thi vanga kau chu thi lou thi. Pathen in vang asuhmang thei. Pathen lai na na, Pathen lung i to uva, i tao uva le Pathen in, hiche lhagao asuhmang thei, ahal vam thei. Gulpi dia ijat ham khat ahal ding ta Pathen. Hilai Saint Mary koma jong hi, pasal nga chi alou chi nei le, pastor mel apu chi uva mi ahet chi. A upa u chu, Kipgen venga nungah chapang khat, ana kiboipi a mi, ana nung nu chu. Phai a JNIMS a ENT a lienpen pa ajinu toh hung lhang chu. Ka misil lienpen athei toh ama hoipen pa test kabol a, thil kasuk ding uva jong ajah talou, hiche lai muna adam jeh a phachena hung kahe ta. Hiche doctor ENT a lienpen pa tu jong live a pang ve ta ni ho chu. Amaho chu hung uva lai a phat chu. Chapang nu thu aja, abiltu pa chu adei behseh a, lhagao mei a kahal honna chu thi a. Chujouva mi khat lha ni thum na mi khat ahin po uva, kakichondoh tauve, ka upa thi phat in, nangni toh kinei a um ahah in kakichondoh uvin, koite lui a thilha som hung lut uve. Achi tia chu ka mat kit ta. I ginmo e tai mo hon mo dinga ginmo jong kium chu, thil a te um jat jong kihe, a thiamnau jong kihe, a posting jong kihe. A thusim nal nal hi chu. Na ti ma, a dang dang mo jong oi mo thi, pui ka ti chu. Thilha e hon ja, thilha hi le ti ma. Pathen cha ka hon ja chu, ka mel mo hon um na ka he. School nunga natong ho jong hon na kahe. Lhakhat lhani masanga ana kikhai ding pa ni khat na kamat pau jong chu. Tuibung school a kache neo na room number 7 a kikhai ding mo. School na suh neo lou ding, hiche school hi Jesu thisan a kasel u kati na, ka tao hon le, a room a room a hung kithor lou chu na ding chu la. La nu mong thei dan. Langa khat hung kithor lou, langa khat hung kithor. Thina sese Jesu min hung kot lou kati hung kithor lou. Ahile pasal pa chu lai chunga bou kikhai ding ding ahi. Ahile, apen a na kikhai ding talou. Lhamasa lou a chu na kikhai ding a. Akikhai ding phat na ta kaumpi nu kachanu chu. Atha. Ai, simin lung kei ni ve. Ai, chu, thama khat na he na phai ta kan se ni ve. Pathen in kei ni chu ni dan a, ei hinpi dan. Satan in kei khat chu an dan ti pa chu. Ming in na nei hem chu an dan ti. Jesu na kau kai lo jai khat lo lo ni. In tia kei na khat chu ve. Hivanga, hiche va chu. Hiche sia. Okay, okay. Ni ve na khat to, te lo to. Hachi hi. Jan nia chu khat hoi le lai a khot a mat chu ya na. Khat choi le chamcha na sial. Ka me hu na chamcha hin ja na sial ba. Noi la kau se nga ka kam mat le. A kisut ni le tu jan pung nia kisut ni le chamcha na sial. Ka la a ko ba ka ba ka ban ba. Tu jan na ma tu chun ka lu ma. Doctor Heri imutna lou in thot chu ka imutna lou ka neh phat na chu ka imut lou so phat na chu, thei ka neh kit na, imut louna lou ka neh kit. Chamchang mai ka neh, thei ka neh, ka kisu na chu mi ka koma nu kisu ti na ding chu pung ni la ding chu. Ama ka san nga kit. Anu apa te ho hin computer ho na in ve ji ka ti chu ka hin ko nan ji ko na. Khale ti lou pi va. Ko ale se bom khat chang chu pi ho khat. Ja ko ka na cha te ho ka ko ka chi. Ka ji ka cha te ho ya nu han lo ki he. Ami cha te mi ji pa te ho ka boi pi a. Ina ka chu na pa pi ni, na pa pi ni lo ma lai ta ka lo. Phat ka ti ka tho jia ka thang ji ji. Ka nuhang be sa hin ka kikap. Ka nung ka in ka le chin mung pi koi koi ka nuhang mi thi. Ha se se hin ku chi se na kikap te se na ta ni. Satan na to chalam dan le i chan ya chai di go vai pi ha ma ko i ge lo. Khat nu ko pa lo a tha le khat nu ko pa lo a tha. I case ho jong mi la sei doh thei lou ngan. Satan hin a chu ei pat ding phat chu keini nom tah hin kahi lou. Ei jo mai mai le cha chu. Vantil gilou hon, hiche ang lai a che jing lai a chu, tua Shiva ko Guru ti va na min pha pha va, a kin ka ho va ka loi ngai ta dan a na sei doh te lou hi, Jesu min a kiman hon ta. Mi suboi jong ka hi poi, Nazareth Jesu min a, na Pathen min sol a hung ka he ti chu. Keiho jong Pathen sem ka hi e kiti e. Ale Satan ho hi a chu ma Jesu jao vang hung pi ngam ka hi. Chi hi hi na kilom e tu jao ka hi pi. Chi hi ama. Ani hon anan ka ta. Kha jong dam pai pai ka. Chu ba hi mo sa lo man tha lo yo. Ho ana duty kipon. Adam le nu te lunghimo te kipui lou hon tin. Chang le hon sa hi ve, bu na ne sa hi ve. Mi a tui nam, apple na ne nam ti lung tin lunghimo lung tin. Kichi mai ka se la tau te che lam pang se le lungthim sin. Tau ben sunga khat chi na ki he. Ka lhai lou ding hoi lam khat a coffee ka don don jing le ning tha lou ding e ati. Ai ke dan na. Pathen na kitohna, loupina, na het nom na kihona, na khat ni hung gih leu chun heta, na tin na, sei pan da taute. Nang jong boi, a khut a tuh na, a khut a tuh chu hi ama hi. Nang sepai ji hi in, ajipa nam na tam ahi in. Ngailutna neita nampi min a kivah ahi. Nam lamkai hon agel thei u le sa, anchang ti hung thah thei. Vet lou um lou e. Hung tam kit lang na khun. Laiya kikhom khom a hung kapi ni ve ti kit mai ti na nu ko na. Na jong kihapi pi. Henge chilam pang ti sim na nom ji hi na. Kei le Malsong in ka ponat pen jin long so. Henge Pathen loupi hen man. Satan in keini eilhep dinga agel uva, eilhep jou man ta dinga agel jeh uva chu atahsan. Lhep thei kihi nalai, akilhing ngai poi, akibukim ngai poi hijongle, thuphon chungchang thu a hi, kiphat cheh keiya, kipat in soh keiya, kingaiya, Pathen in hettheina lungthim eipeh chu kijanga, hiche nampi a dinga kipedoh. Nangho khat naman le, chea kamite naman a nasuhgel thei hon ho tabang kahi pouve. Thusei a hung kahe, hepi, hepu ati chu. Keiho jong Pathen sem kahi ve ati chu la. Kei chu Satan hi Pathen in asem lou. Amoron ron nang kun doh a, Pathen toh hin kidou a, sun a jan a, Pathen toh Satan hi kibun ji kahi sa chu. Ahile, vana, alungset pen le vantil a sem, Lucifer melhoipa chun, Pathen adou tah jeh a manlou kisoh a, ama dinga damun kisem a, hung kison lha hi chu. Vangam jong abona het chu Lucifer hin abona anop aha het chu. Jesu jong chan geiya loupi ham ahet chu. Eihon iha het lou pi chu. Pakai, amen itiu khu. Hilai bung khat in min bung khat chan ilhung jia. Amen iti doh ji ta. Itahsan louna. Pathen jong eiho tabang banga mi api ni le kipah, mi api lou ni le lunghang ding ngai gel chu. Igel leu dan. Vannoi mihing hijat asem mong mong a, mihing hijat jouse khat cheh a, abaihatna aumpi seh seh chun nga tao te kati sa vang khol dan ta. Ikhol le ngol le. Nang jong ka Pathen, nang jong ka Pathen, ti soh kei. Pathen in aumpi lou le, Pathen cha nahi poi kiti le, ilunghan ti dan dan u. I in cheh uva, mimal cheh uva, Pakai in eihet u chu, hallelujah. Khat te bou hi a, khat te dalha lou hi chu me. Hiche Pathen chu bang loupi chu, eini ga khol jou mai mai ding. Pakai bu kaneh diu tai panpi. Ka ei a Pathen a min tah tah le ngai hing sak heta, alunghang lou kiu pai. I me jo kitup mo thim a, i me atui mo thim a, i hung dam mo thim a, Pakai chunga kilunghang kati. Chapang neo cha khat sol le le la na. Phatthei ni mo ta. Hichong chu ni pe ta ka to to na lo jin na ni pe ta. I pi lou na kilunghang ni. Na thum uvin na thum dih ji bou ve. Athupi dan, aloupi dan Pathen chu na. Hiche chu hiche Satan jong chu asi. Hiche vantil, hiche Lucifer chu Pathen in leiya ahin sot lha chu. Atil a chu, athupi ding dan, adei ding dan chu na. Pakai toh kibah ding, adei a lunggel anei a lungthim aset jeh a chu. Van jong hepa, lei jong hepa chu. Hung kisol na le, ama bul hi hoi pai ha khop lou. Hia chu na thaneina le nangma hina, ama na lhep jou na ding lou, na jol na ding ni. Jan ha chapang khat hung ana chi man ta ama ti ma. Dammo luikhu te na bol chu na na mu. Apa in luikhu a mei thara ka doi la nuisat. Nikhat na chu thao tui sunga chi mu. Petrol liter 10 tabang luikhu a chu suna hin hal dia ti le. A chi masanga luchang na khu sia dammo a chat thei lou a. Jania tao suna hung a. Ipi dinga ta hi na bol ham kati le, apa jong chu luikhu a thao hung sun bol jeh chu, ei phi uva le, aluchang ka nasa uva khu ka sisa uve, ka tha u. Thilha chu nang hita chu na ka phin thei jong di. Muna nei jong ho. Pathen na koina mu su ke power jong nei. Eini thaneina kithangpi na di mal khat cha. Kave ni kaman hon le, amin sei po kate, tha tha cha khat di hon chu. Ho to, nang koi ni ka he kithi ni. Ama hi na pa, kiem Christian a bola cha pa, bola lu kha ta, ati ta ba Satan chu, ama hi na person a chan po le, thi ban ti to ne ti cha pa. A bol le ne. Khatvei, Gangpijang, Lamphaleng koma Gangpijang a, pon ve sagi yen kive kiva va le le, lam jin chu ka lam phi kama. Na jang ho sa pu to, kei na pa, kama na chu hung jang. Tu thim thim ya ti han. Nana chin ta ka khat ma ke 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 ne na. Na ka ho sa pu ka. Chi ka chu ma chu ho sa pu hi ke ke na. Khat pa in na lol ka mi a ka tha ni ne ti ka nau pa. Chi ti ni he pu lang ka ti ka result he nan pa he na. A jinga khat pa ana ai tai ko ya um um ngai se. Hospital a chi. Ani la ngai ma na la ngai. Doctor a chi la. Na nu, i ta pe ka thi de ta ya. Jania ko ina na khat soi bu de ko imu na khat soi bu de de. I bol le ye. Ta ka ve la ve la ham ta. Ala ka nau pa he, ni mu lam koi koi ni ki cha na. Ka mi ni ni ma ti. Jana la room a ko ki la ba ki ki cha khe. Jana chu chinu chu hoi lai bu tham ki lo. A sung la la ki lo ya. Window ti pe pha tho ma chu ka lu ya. Lu chang thon the. A cha te he la ma ya. Helkon a ta chate he ka maipi. Ama hi nan mu chu. Hung peng. Moti ta ko kan kha. Hung peng in ko ta chu. Kon hung hong in ka ta sunga ka kikin chu ka hon sa. Jang sama ka mana kan kai le bi na ka bo na ka te le. Ama ka ga kimusa mai me phin jia chu. Tu kan na hin kon phin ta hin na. I lungchang a bol thei lou chu. Ka kithopi tam jo e, hung pha chan tha ji. Ka sei lou le, he lou le chin. Hao liang lou ka be na sei. Ha lou to, ha lou to, he lou le chin. Nang di di na he lou ti dan dan thil pen tu. Mi a cha he ho ba min a kicha lou na nang. Thilpeh ven ta ka pha. I chate ho Jesu thisan a kisel a bu Jesu. Khatvei ti bukim lou khat ka um chu, ka tuksah. A khut tun kiti cha kiang la ngong ngong cha tu ngong ki. Ngong a. A khu, a kiang ti a khu ki tu sa ti ti ka mal bul lang la hung lo. A kiang lo cho ma cha. A kiang to a khut jong kim lo. Lung thong khat a nei chu. Ai ta ka man bul lang la tu pha. A thil ha chu ni pian se. Sol bal le ka tha le. A kija pha na tu thi te tu le cha na ko tu jong tu. Thil ha nei hi chu. Wan le la na thung di se. Satan in ko ni hi ka ti. Na, a ki la na ki. 200% tu la Satan ki man. Hia chu keini chu Satan in ei lhep lha tu na nampi ka pui ngam ana, siva la ko pui la va na to lo ku chu le. Amani chu Pathen thilse nia, mi gilou, mi jou, thilha ahi jeh chu. Atoh ding toh lou, alunggel phalou ho chu, hilai muna ahung kisei doh ahi chu. Thilha tamtah iman uva, talou ti man u chu la kati. Jou hon ta chu, ajou ahi kan ta hoi lou a mi ni ta thu chu. Jou hilou chu, chu lim ye ko thu ana ta ye. Alungril lou man thi ve ta. Thilha hi chu Jesu min a imat ta chu. Bol ta po ta ti pha na kisual ta kan bol ti na ni ki tu. Hiti ahi jeh a chu, hiche thilha ho chu na hoi lhep a, achen dan a na gel jeh a chu, hilai mun na dou a, hethem thei lou a nang sopi dih poi. Ihoi lou a, maicham a jingkah nilhah na tao u, ipi ti na tao ham ka het nom e kati. Pakai phatthei nei boh uvin a, Pakai nei umpi ti seh seh nena, Pakai chu ipi a kona chu na umpi dinga tao nahi kati chu. Ipi a chu nei huhdoh ta tao nahi kati chu. Mi ho tao ni ti hil bang kati chu. Satan thilbol theina konin nei huhdoh na, Satan a konin nei veng in lang, Satan a konin nei huhdoh in lang, Satan tona konin nei damsah tan tao lou. Akhuti le Satan chu um ti nahi chu la. Hiche Satan chu i melma u chu le. I melma pau chun, eiho nam mite Pathen in eikou ding uva chu, i melma ho chun, hiche Satan lamkaina chu, eiho nam mite suhmang u. Hiche phat na chu lenglen teni chu hung ana, ipi ahung sei hon tam atile, hiche Satan natohna a kon chun, o, Satan thilbol theina a kon chun Pakai, eihuhdoh na diuva eivetsah. Jesu mina amani chu kino a, kiman a. Keini hi mi suboi a, mi suna hung kai lou jeh chun, nei no jong le chun, nang thu chu Pathen in alah lou ding ahi. Pathen in sol ahin, kasei ding nei seisah un ati. Ipi ham nasei ding? Pathen in ipi sei ding na Pathen in, keiho koma sei lou ding, nangho Pathen cha nahi ve, keiho Satan kahi ve. Thil phalou bol in a mi that ding le mi sumang dinga, mi sugam dinga, vantil gilou kiti chu keiho kahi uvin, vantil pha na umpiu chu nangho nahi ve. Hiche jeh a chu, hiche a chu keiho natoh chu sugam vantil, ahilou le mi that mi man, ahilou le hui le go janga natong kahi ve ti kisei tau chu. Hia chu ni, ni sunga na gam u kachai diu, na mite hop thum a hop ni thi ding, na houin lou jan ni vang kihal la ding, na miteu tampi hinla, hiche ho jouse chu bol jeng thei vanga, na Pathen uvin, na kakisei doh diu ve tai u seidoh sah. Ipi na na nai ve, ipi na nodoh hon na gam koi san. Thilha doi le kau hi jan ma anodoh hon a, ipi dinga amaho chu anodoh lou ham, na koi san u. Ama chu kano hon e, kano hon le mi suboi a hung kai hon koi Pakai in sol lou ahi ati. Ahile Pathen in thilha jang poi, thilha sol ngai poi natin, ahile thilha chun thil phalou abol ding kichehdohsah chu Pathen loupi hilou ham? Thilha chu eiho noiya hilou ham? Thilha natoh ding hung kichehdoh chu nakipah lou ham? Galum ding khel jong khat ahi, ahi, Chinkholam sei masanga ti tho. Ahi chu galum ding khel chu thupi nahisah ham? Ana lamkai ho kikou man a kiging man ahi chu. Kimo oi mo mo ngai pon. Thilha ho chu achama hung ngai pouve. Anatoh gon u chu Jesun ahung seidohsah ahi. Hiti jeh a chu kamat thei man lou ahi. Tua ho chu kaman hon e. Nang kitao uvin, kei neibel uvin ti chu nahepan, akhuti loule, nagal najo lou diu, ken kasahpi diu ahi ti tah chu le. Hijeh a chu lhagao hetkhen theina chu keinin jong kanei nai, eilhem lha pouve, doi le kau Satan ho, aman honin, ama hin lhem lha in aumdan tauve, natiu chu adih poi. Pathen in agalbol le hung seidohsah ahi jeh in kanodoh thei pon, asei ding akisei chai tan, ana che tai. Hung kit talou dingin Pathen in thu apen ache tai. Hung kit talou dingin hiche chapang pa, kachapa Baba sunga hi kalut kit a na katoh talou ding ahi. Tun nanam mite uvin nahe tauve, galum ding. Pathen Lhagao Theng in tuna pat a kaumpi in eive tin adingin chivai pon che ken eivetsah uve. Aitapa chun Gabriel thu khat in ahung jin, Pathen in eihung vil jiuve. Tua jong khat in thuthat ahung in janin, Wednesday ni le a-oi ja diu ahi. Ipi ngai kisei na na diu ta diu ham? Hiche chu ihet diu va. Question nasa behseh a kan ve sei ding ahi. Chukit le, tunin ikini louvin, ihetkhen thei mo kei uvin, hetkhen mo ding aumpoi. Chule taona naman a Pathen toh nakihou teng le, Pathen in na-o najahsah e. Nikhat nin pate khat hungin, Lalam. Iji chate le miho demna ding le houbung a party kibung khan kilang khan semna dinga tuchung thusoh hi akijan da. Nang dem ho group khat, nadem lou ho group khat hung kikithan khu. Nadem ho hi houbung a khun kamacha louvin. Nadem lou ho bou hesa louvin. Ahivangin keiho toh sun le jan kabang uvin kaseidoh nom hite. Atila kam Sunday a lu kahoubung uva numei upa ho. GMFDI day, GMFDI day ati le ahung phat uvin ahatu akan gam ta. Kei vang tutun jong nungah chapang khat toh kakidei. Kajinu nahen, kajinu a in a jam in. Kajinu chunga taona ji chu chance la nan kanei. Si, kati lam, kati ama hi akhoh che che. Hiche chu chance kila, hung doh kah le, nomtah a ju kinei a sum kithum a. Lai a hung thei le ngai pu pu le, sum thum nang le pi cha cha le. Kajinu chu. Ahitah chu kam kam le, nikum sun a pat chun kale kingai hon in tuhin, akicheng le kicheng lou ding mathan kam in, kajinu jong in langa jam in, i kati ding ta. Aphat ve. Aphat ve. Chule u te khat hung kit chu, Kulin lang side a mi khat hung kit. Aso ko ngai a tahsan ding se. Kei kajinu jam in. Ka pu an ma chapang khat, ka khen ai mun ka tem, ka tahsan lou, ka pa ho lou mun, ka pa thusei ni ma ka lung ham. Ka ngai mun lou. Ahivangin kei ka thu ta, ka pa ho khat cha thu pu. Nei ngaidam hen. Yes, sei jou hi ve. Hiche laiya hung ho, douna demna a chu natoh a chance lou hin. Alam ho chu vat tam thei ti le hi kit lou. Hiche insung family chu nei boi tauvin, ibonchauvin mahai pusoh pen tan. Houbung a kimang tata jong phat nachang tapon, gambia kimang tata jong phat nachang tapon, lasa them tata jong min amusit tauvin, thusei them tata jong min amusit tan. Ahivanga, kei min ajao ji vanga, kei koma, kei jeh a hung nailou jeh in Pathen kathangvah. Napian le namin setna, tuna nathoh chu Jesu jal a nathoh ahipoi. Pakai vil na um masang in koima cha musit kachang poi. Tun jong atem ho khodong le chun, Chinkholam chu katahsan e, apha e, ahivangin thuphong kate mai ve ta. Kati chun sei dia ta boi cha chin phalam chu ti kati ti hi le. Ai pa ka ta pha no ya, ko pu le si ba no ya, ko ke ka dau te te kit ta. Thuphon masanga chu nikhat le mi 150, 160 ka taopi. Tahi mi 30, 40, 50 beh. Ipi jeh ham itile, thuphon ham jeh a ama jong ka tahsan tapon eiti. Nasatah a ka lhachan, ka Pathen natohna jong tahsa jong, ima jouse effect. Gambih a KBC, KCC, gambih hon ihung vil jiu. Houbung hon ihung vil jiu. Taona man jiuva, ka chate hung kithopi jiuva. Koima na nei kithopi lou. Gambih ho hung jiuva, hung kithopi jiu. Tai khat cha hung ta. KBC sunga jong iti le lekha kijin, houbung a lekha kipen, hilai douna kibol ta dan ti lunggel hita. KCC sunga jong hita, ECS sunga jong hita, Presbyterian a jong hita, muntina houbung jouse hita. Ahivanga kei eidou ahipoi, kei ka lallukhuh ahi, amen. Ka lallukhuh ding ahi, ka kihet in Pathen ka thangvah e. Hiche thuguh hi anu chin u le kisih ding ahi. Pengthah lhun tilin ahoubung a lekha la thot uvin, pengthah ipang lou diu ahi tina nati uve. Ana pang pouve pengthah hi. Ahivangin Pathen natoh ahi jeh in pengthah nan vannoi lou tai. Koima chan a ting jou poi, koima chan a ting jou poi. Counseling bol ho, revival bol ho, Pathen thusei a mo lhunsah sah chu liusah jiuve. Nute khat toh nei na lhunsah taona mansa mat doh jongle, ahitah hen nakidau a houbung a naning bol jiu. Ahel khel le kei nu jong mi ana lhunsah khat. Ana nu dau. Ahivanga pengthah lou koima Pathen gam lut lou ding. Hallelujah. Tunia hethem soh kei tauvin Pathen ka thangvah e. Hiche banga chu tunia jong hethem lou jeh a iboi u ahi. Chukit le ipi dinga chu kihoumo ahipoi. Nang ngailu dihtah nahi a, hou ngailu nahi a, Pathen ngailu le mihi ngailu nahi le, mihi Pathen chate ucha ahiuve, kihou le mo na ding poi. Haosa in jong inei uvin, church office jong inei uvin, KIC ahilou le, kei aman tin inei uve. Hiche ma chun toukhom utin, media a ikidem uva vannoi hetna ikidem dem sang uvin. Toukhom utin cha chun kihouto le bani pi ti a. Chinkholam nang mimo adihlou in nahung ding tuni le ka in a ikikao jing le hi ti le ka kigot kei ka dalou ding. KIC a tunai toukhom diu. Nangin nampi nasuboi tan. Nisin taona namang uvin, nisin Pathen vahchoina nasang uvin, hiche nampi douna hin nabolkhel tan. Ikihou diu ahi, hung ti le kahung ding ahi. Nisin thilha sanga naman in, doi le kao naman in, hiche bol ngai ahipoi Pathen mite. Thempu themgao ho bol le, Pathen lhacha ho bol le poi, nan ti ve message a. Kihou te, koi bol dinga pha, kihou to te, kihou kalan tai. Na houbung mi nachate u le tahi kaboipi, KBC mi, ECA, KCC, abon mi kaboipi e. Amaho in nagou hilou ham, navan gou hilou ham. Amaho in lo napeh u hilou ham, hapsong maicham napeh u hilou ham. Kei eipeh pouve amaho hin. Lhagao khat a man sanga vannoi man hi Pathen adei jo hilou ham. Hiche ho nabol a, counseling nabol a, nagepi a, nataopi a, asunga thilha sanga nanodoh hi, houbung dan toh kitoh poi, nahi ding ahi ti nangin kouvin kihou te. Ahile thuphon um pet le hung uvin, damdoh te limpi louna khat ahoi te tani ho sisen, boipi tin houpi te kati. Venglum langa toh phei thei ham, songpi langa toh phei thei ham, ground langa toh sut thei ham, kanom e ka ipoi. Tute pate hung in nang damdoh tin kihou te kati. Nangni natoh hi ti mong mong tapoi, evangelist pu le nang hi jail nalut hon de, ipi dan ni chon pai ho, nu nei lou pu lou ta naboipi hon a. Atoh lu nasoma, eu nasoma, ipi a choi najan hon a, dan toh kitoh poi hung ti tang o. hi. Second Chronicle katina. Bung 1 chang 13, 14 na hi. Pathen in itobanga chu ama hou ding adei uvem, ana simdoh ute. Oh. Ina simsau jongle tunin, inam uva dinga Pathen in iti um ding adei uvem ina sim diu ahi. Thusimbu nina, Second Chronicle, bung 7, chang 13 a kona 16. Ana sim ute. Keiman van kakha a, gotwi ajuh lou teng ham ahilouva ahijongle, khaokhote kalha a, gamsung vahgam dinga kasol teng ham ahilou jongle, kamite lah a gamna hise kahahsah phat le, keima mina kikousa kamite chu akineosah thei jouva, taona anei jouva, hitia hi keima angsung ahin hol thei jouva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngaija, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a kaphatsah ding ahi. Tua hi hiche houin a taona hung kimang jouse chu keiman kavet jing jing a, chule kangaipeh jing jing ding ahi. Chule tua hi keima min hikoma akiminphah jing jing theina dinga keiman hiche houin hi kalhendoh a, kathensuh ahitai. Ahitih chana kamin cheng jing ding ahi. Phatseh a kamit tenia kavet jing jing a, kalungthim a kagel jing jing ding ahi. Alia doh ti jong um boina. Natna hise, neh le chah sumang ding khaokho dan hi alana. Hahsatna, gentheina, hamsetna natoh tengle, kei mina kikousa kamite chu ati ta chu. Tuchunga Pathen in nam mite kanam lhen ati jong ima kei u. Eiho sese kila lhen nam, Negro ho jong lhen na ta chi. Negro pang chu Pathen ahou ni le Pakai nam lhen ta chi. Hallelujah. Kuki chate phat tah a Hindu ang nam va. I hat lou thu ngai um lou piu chu. An sunga candle dia milim sinthu khat koi a, sungtum khat katung a, akhop tampi tah khat sema ho khat chan lou piu. I mitmo bel lou a Bible kikoi soh kei ve. Khosung a koi loi. Candle chu asang a koi lou loi. Thing a mi a noi langa koi loi. Iam khat tia Good Friday niam, Mother's Day niam, Christmas niam khat le hin da lo ti jong dimset ahi chu le. Kum khat a Bible khat beh ka phet se tai ti kidol a mi. I tho ka nai pi ka nai pi ka do nai pi ka sila ka chena, a chen i chen sam khon to ka pi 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 pi. Bible sim pon mo chu nung te ho di ti. Tahi kile kile ba ka min hat poi ti. Isi mama Bible kile min hat ta na vai ti vai lo lo si. Bible sim jing mi nu mi pa ti chu chom pe. Ahivanga sim hi lam kit le houbung a mi kakitup kit. Bible sim sim leu te mi hi kakitup mo. Bible la hi mo kajih lou. Ala kon khat chu taona sese chu ti man man che. Devotion chi chi ho na lut a pho kimat. Ina dang tao tao le adang mo mo helou kit. Aluchan in van phat a ama adang avai lang in asam ta. Van khat chu min Pathen thu seina tu kha phat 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 te sei te. Langa min tui bon a mun kila tam thei pi mun kin te. Thang la chi su la min mi ana sei sei la ka sei sei na pa ni pang kin te. Achu chu na fe ta chu chu kihe khom vo cha la amai pho ti ti kilimset. Pathen thu hi ineh uva, isim uva, study nei uva, ajih pa, anei pa Pathen hi idoh uva ichepi. Kasim sim lou, kana hi le lou, katao tao lou. Koima jal jong hilou, ahi ding khat. Hiche va hin, ana sim cheh lou chu ihet. Gamlhahna hung lhun teng chule, kamina kikousa kamite chu, akineosah uva, kakoma atao uva le, ataonau kasang e. Amen. Tua Kuki nam mite hi Pathen in, kineosah tah in kakoma tao uvin ati lai tah. Kineosah tah koma tao lai kou lai tah. Phatthei kaboh le, amen. Vana pat in hin ngai in kati. Ataonau hin ngai in kati. Hiche houin, hiche mun chu, kavet lhih jinga, kangailhah jinga, kakouna mun, kathupena mun a chu natao jing ding ti chu. Tuna GMFDI seh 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 helou chu, malai a jong ana um. Tina tho lou. Kangailha jing uvin kataopeh jing uve ti chu. Kahin vet lhih jing uve. Taona sang dingin kangailhah jing uve ti chu. Tuna Kuki nam mite kineosah uva, Pakai lam inget uva le, ikiledoh ding chu. Hallelujah. Tahsa gal hi Pathen in eimelchih peh u ahi a, lhagao gal hung kipan ding chu. Nasatah a Satan in chihna chom chom ahin jah a, eisuhboi ding chu. Kichomcha in pui diu, in tato diu, in pui mang diu. Hiche tulai tah keiho kahatao mapi. Lhakhat lhani hiche kaboipi ta. Pakai, tua hi gal hung kipan ding ahitai. Lhagao gal ahi jeh chun lhagao gal kipan nailou. Tahsa gal a mehthip phat a, tah lhagao a eimeh tup u. Amun amun hi balloon kimut bong hi. Sahlam, kenglam, chunglam, lhanglam, poh that that nia. Poh keng keng gam tah chu balloon tabang. Nikhat niang chun kalainat tah khat lamkai khat in phone. Kuki le Zomi hi hoiche hi, ipi ham, aveh hoiche napi jat, napi jat ma ipi. Kuki chu Zomi, Zomi chu Kuki tha khat chu ipi veh napi chu na. Zogam a cheng jouse Zomi va. Pathen in tham le pao pi va Kuki pao tho jouse Kuki u ve. Acha, nasei khan thei lou chu la na, ei ta phone tha. Koi sei khan thei. Chapang ho phat training ka bol sa in ka hung tai ta. Vai lhun na mai cha mo sin ma phat phat. Tua hi ka vet le mo chun, taona ka manpi a chu, nam a ding le, thing a ma ga hangsan dingin, ka chate phatthei boh kati chu. Tahi nang kei ti loi la a kihai mo phet. Ka pohna chu. Pathen in, hiche lai muna nang kei ti louva, tuna, vannoi a Kuki chate tiu. Koi in jong hei la Kuki te tiu chu, adang sei lou piu chu na. Chule Christian te tiu chu, amen. Hiche tah ma chu, tu dai puipi nei pui diu ta chu. Pathen in alhana cha, tahsan chate, Christian chate. Tunia gal eibol te, Kuki tumna hatlou atiu le, adang sei be lou piu chu. Hiche ho jouse tuna ikah uva hi, hiche galpi niu ta le ka phun a thei jing. Hichu tuni hin bonchauvin kineosah in tao phat u te nang boipi da ta ding. Kineosah in tao uvin lang kisudih uvin ati e, ucha hina, alunglen ding kichu te, aching ding kichu. Kina kini liang cha cha bol na nang kei ti ding ho. Um phu ding cha te lo. Insung cheh a council na lut teng le i houbung hung dam ta ve. Houbung a dam teng le i nam hung dam ta. Tuna nupa nupa la ga mi kibang jeng. I cha te la thi ding a kihot khat bu jan ni tam chu la. Ka pu te na school kai a ka mai, ka pi koma school ka kithum jin. Ka pi nei pi ho chu number 4 le lu vai ka nei le tu school ka jon thei ta pon. Hoi lam ka school ta ka su su na ki su. Na pi thiam ding a Pathen in na so ha poi. Hiti chu hi tam ta chu. Chule, tu Tuchung thuphon Pathen in eihoupi nau hi, amasan jong kana seina gel sin um ji. Pathen in ipi asei a, ipi koi, ipi asei a ti chu. Direct a, Pathen in Bible a direct a thu atam sei lou, Pathen direct a thil khat koi anei. Hiche hetkhen theina dinga, Lhagao hetkhen theina dinga chu itao diu. Bible kong sim talou. Bible chang la ka ngah le tai pa, doctor pa. Bible chang le kan sim le, ka khan bi ko te le, a ko ko e kong thum chang le ko te. First Timothy bung 5, chang 6 a konin chang 10. Ana sim ute, ahin lungtheisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah chu ahi. Ajeh chu eihon vannoi a hin imacha ihin polut pouve. Chule hichea kona jong imacha ipodoh thei ding ahipoi. Ahinla eihon an neh chule nichen ponsil inei uleh hichea chu ilunglhai jeng diu ahi. Houlung gu ho vang chu lhepna a le thangkol a chule ngolna tintang le suhset nomna lam tamtah a alhalut jin, miho suhgamna le manthahna alhahlumsah jiuve. Ajeh chu sum ngailut hi setna jouse bul ahi. Hichu mu ding kihaobolna lama mi kimkhat tahsan a konin avahmang un, amaho le amaho lunghemna tamtah in akisun jiuve. Kan chai den ta, chulai ka sei so lou ding pa, na tol mo minute 10 beh asei be ding chu Sunday ni hi na, i kipan nge uvin a ko pon, ana hethem u din. Phat kan pha pon na ka kino vang chu ka sei lou, ka sei so ding tu. Hiche va hin. Ama jong asei ding, minute 10 jong le information mai na pe ko ding na. Hiche lai hin, hiche Pathen in eihoupi nau athupi pen ka taona pen u chu ipi ham itile, lunglhaisel a Pathen ngaisah kiti hi mihem a dinga damna lenpen. Lunglhaisel a Pathen ngaisah hi phatchomna tah ahi. Pathen lungdei. Imacha ipoh, imacha ipohdoh lou ding ahi. Hichu Jesu thusim ahi na, Jesu. Pathen in leiset a imacha apolut pon, imacha apodoh poi. Akiuvin ahungin, akiuvin achen. Kei jong hiche dinga chu Pathen in eikou ahi. Amana, hichu hena sasa, sum ngailutna nei ho chun, mihem tampi suhnatna le, suhgimna le, lunghemna a puilut le, ama chang hilou, mihem asuhnat te. Pathen Lhagao in eigil nau thuphon hi, anungtah tah in akiledoh khat aume. Kasei jing ding. Na gam pumpiu le thum a sanga lenjo, vaipo ding pa le, le thum a lenjo pa chu kei kahi, ti hi i nam sunga mi khat aum tan. Kei kahi, ti ta chu. Pakai, nei sel in, nei dindoh sah hite ding, hiche pa hi katou in. Hepa kei kahi a, hepa nei sel talou dingdoh ponge, dingdoh ponge kati. Ka ki control na ka dingdoh lou e. Hiche chun, na nam pumpi uva dinga, pahbanga nalutna diu gou chu kin aum na kahe e. A crore, a crore, a million Kuki te dinga um sun chu, tun kei khut a um tai. Sum atam behseh jin kahung potdoh thei tapon, nei hethem uvin. Mang hita. Thuphon hi lungdong a kiledoh thei lou. Pathen in na gam u na mite umna mun 10 ka kum e ati. Mun 10 ati chu gam 10 a dinga lekha kana thot chu asei hi, kei eisei hi. Kuki te mina gam 10 a lekha kana thot in, hiche chu kei eisei hi. Ahelou jouse, sum le pai dei jouse chu, koi hile kei koma namu le, namu diu ahi ti chu. Tuna i nampiu kichih thei diu. Khat in sum angailut jeh a chu, mi jousen na ding hi chu, na ding, na ding changa puilut ding ati chu. Hiche Sum mu ding kibolna chu. Pathen in eiho Kukite lah a mihem khat jong akho a thuphon in, nang hi gam thum a vaihom pa ding alen jo nang nahi ati khat cha chang lou pi chu. Tenggol, thaneina tenggol vang, eipeh uva mi khat kapeh u chu. Napohna gam kavenbitpi ding kadamsah ding ati khat um a chu. Adang lou pi chu. Kei kaitai nakimo ti chu nakiti. Pathen gotna nachan le nahinkho jong nachan thei. Iman iman ana kile lou pi. Pao nga nalun diu le tin, ilun diu le ijah diu ham le pao jong kei khut a um in, sum jong kei khut a um in, Pathen in asei jong lhung ding pa hung kin tai kaboipi ahitai, tile mi tampi in interest anei tai. Pao nga ilun diu a sum le pai neh le chah hung ding pa chu, PS dalha pon tin, hilai a thuphon pa dalha pon tin, nang koma hung lunglut ding ata direct. Ahung lunglut ding namu a, hilai Pathen kiphonna nadalha nachanga naboipi na mi gucha nai chu. Mi jong nai chu. Alen adih lou dan chu. Hiche hi tuni in nam miten kihet. Pathen a khat cha le ta cha houpi lou hi, hiche kona um ta, hiche sum ngailut jeh a, simna jouse a mihem puilut ding, Satan in natoh ding. Satan in mihem amanchah, aching penpen amanchah ding, computer them penpen amanchah ding. Mihem chun mi alhat lhat jeng ding, jou chu jou jou jeng ding ahi. Eiho vang, ngolna tin tang thang a o pou tin, hiche kilhatna ho chu namu a najah teng le kihetto ding. Kitaopi tou tin, inam u boisah pou tin, inam u damna dingin tao tin, khat le khat natna dingin, kilungkhat in tao te, nikho anai tai. Tuna Satan gal, tahsan gal idou diu pa hi enjoy chi ha dou in dou tin pan la khom. Jesu mina idih nau hi. Ngailutna jal in tampi kahin sei in, akit teng le tampi sei ding ahin sei kit nau te. Tuni itaona diuva, ihetna diuva. Hitabanga pan hin la a, ama thempu themgao bang le, miching pen bang le, Pathen in ngansi kei kei kai ti pa ding jong tao tin, hilai a abul in ni vei phat ana kipe in, nam sepai hon athum veina ding lou te ati phat uva kadinsah talou e. Hijeh a chu ama ding jong tao tin, inam u damna dingin. Seise pou tin, oimo pou tin, itaopi diu ve Satan in ajah go e jeh a chu. Chukit le nam pumpi dingin tao tin, ministry a dingin tao tin, Pathen thuphon ding galjona neina dingin tao tin. Tuni June date 2 ni, tua phai langa vo le hui le dai a, natong ding kahi ti pa hung ni jong ahi. Choi Satan in hel tin Pakai min tah tah ma ni son na ma lo na ka lungthim nom lou ding. Agei nai pon na. Ma ni 10